Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 27 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ 15. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ 15. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ leuˇ k'ai leh, yawˇ paw taˍ ve yaˇ htaꞈ maˇ haˆ tuˬ ve leh laˇ. Awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ htaꞈ leuˇ k'ai puiˉ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ leunˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ leunˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon leunˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ taˉ ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ laˇ, maˇ yeunˇ laˇ, maˇ k'oˆ tawˆ laˇ laˇ te leh, yawˇ hk'aw yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve hk'e le k'oˆ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui te piˇ-aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ leunˇ ve g'a hkanˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ tawˆ-a laˇ ceh kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma sha ve ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw tehꞈ maˇ k'oˆ-a laˇ k'o, te piˇ-a ve kanˉ chi a hk'e le hpehꞈ ve law tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e dawˆ-e gaˇ-e puiˉ ve yoˬ. 1847 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Austria mvuhˇmiˬ ve Vienna venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo, siˉ yoˍ lonˉ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve Doctor Semmelweis k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi siˉ yoˍ lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paw ma teˇ hpaˍ suh maˇ jaˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh ve g'a mawˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw suh ve le k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ chaw g'aꞈ ca ve g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ hti chaw suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ve, chaw suh ve htaꞈ hpeꞈ nyi ve teˇ hpaˍ te-oˬ ve kaꞈ, laꞈ sheh htaꞈ maˇ tsuhˇ, laꞈ sheh awˬ pfuhˇ ma tiˇ pehˍ ve kaꞈ maˇ te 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 leh, yaˇ paw ma teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paw piˇ ve, yaˇ toˆ piˇ ve teˇ hpaˍ te ve pa taw, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh htaꞈ te leh, yaˇ paw ma teˇ hpaˍ geh lo loꞈ-e leh, yaˇ miˇ ma yaˇ paw ma teˇ hpaˍ chi maˇ maˇ g'a suh ve law tehꞈ yawˇ g'a mawˬ la ve pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui laꞈ sheh maˇ tsuhˇ leh, chaw naˬ pehˉ leh suh ve yoˬ, chaw naˬ teˇ hpaˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ leh kaꞈ chi hk'e kaꞈ k'oˆ ve, maˇ dawˇ nyi ve maˇ shawˍ nyi nyi chi hk'e ve awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'a leh, yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'o, yawˇ htaꞈ siˉ yoˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ yuˬ baˬ piˇ-a ve yoˬ. Chi hk'e maˇ shiˍ shiˍ ve maˇ na g'a g'a ve k'oˆ chi hk'e k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ pa taw leh kaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ luˬ la shoˉ la tuˬ ve, kanˉ k'aꞈ taˇ te loˬ k'o kanˉ k'aꞈ yuˬ baˬ piˇ ve chi pa taw yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve, nyi ma ce jaˇ ve naˉ, nyi ma i jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o naˬ hpehꞈ leh, chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a taˆ-e ve, chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo gaˬ kaꞈ maˇ na la-o ve yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw gaˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yoˬ law k'oˆ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chi chaw naˬ htawˇ ve laꞈ dawˇ kaꞈ maˇ tsuhˇ, laꞈ sheh kaꞈ hk'a leh maˇ tsuhˇ, chaiˇ awˬ pfuhˇ ma tiˇ pehˍ ve kaꞈ maˇ te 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 leh, chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htawˇ leh te ve pa taw pehˉ ve law tehꞈ k'awꞈ ca mawˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ saˍ laꞈ g'oˍ le Doctor Semmelweis k'oˆ taˍ ve chi cawˇ ve law. Yawˇ k'oˆ ve cawˇ ve law mehˍ. Chi pa taw naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw naˬ htawˇ ve hpeꞈ ve te k'o laꞈ dawˇ hk'a leh g'a tsuhˇ ve mehˍ peuˬ k'o, awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma tiˇ pehˍ ve hk'a leh g'a te ve mehˍ k'oˆ ve, oˇ htaˇ taˍ leh k'awꞈ cawˬ la ve, oˇ hk'e taˍ cawˬ la ve htaꞈ te leh awˬ hk'a leh, saˍ laꞈ g'oˍ chi yawˇ shawˍ baˬ ve g'a hkanˍ leh, chaw g'uˇ hk'e le te leh, naˬ suh-oˬ ve hk'awꞈ nawˉ hehꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ ve Doctor Semmelweis chi ve htaꞈ le. Yawˇ chi hk'e ca mawˬ-a laˇ ve awˬ nu chaw a yeˇ maˇ taˍ leh maˇ na leh yawˇ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ leh taˍ uiˍ piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Taˍ uiˍ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ naˉ, yawˇ g'uˇ suh ve, nyi ma luˬ leh suh ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi shu maˇ haꞈ yuˬ g'a leh, Shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu maˇ yeunˇ laˇ ve, shu g'uiˬ guiˇ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve, aˉ nyi shawˉ k'o G'uiˬsha mawˬ ve shiˍ ve pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ chi G'uiˬsha maˇ leuˉ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a laˇ ve jawˇmawˇ ve hkaoˍmonˇ keu caˍ paˍ, jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ, zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ lawn aꞈ Yoˇsehꞈ chi zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ a ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ chi shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ hpehꞈ kaꞈ, hkaoˍmonˇ teˇ caˍ paˍ chaw awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ ve paw nyi gaˬ htaˇ k'awꞈ tawˆ cheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ chi yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ aˉ laˇ ve, Yoˇsehꞈ aꞈ leuˇ piˇ leuˇ ve, aˬ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ aꞈ leuˇ ve, Yoˇsehꞈ yawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ ve cawˇ a ve k'oˆ ve chi, Yoˇsehꞈ ve awˬ bon aꞈ leuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, leuˇ ve oˇ ve chi teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˇ a ve law le. Yawˇ leuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˆ tcuh ve aꞈ te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a htaˇ, oˇ hpaˇ teˇ hkui nawˇ la ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ nawˇ la ve, nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kuˬ tawˆ leh, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh leh, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ leuˇ, yawˇ te piˇ ve daꞈ ve kanˉ shu leuˇ ve g'a hkanˍ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'e g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ leuˇ. G'uiˬsha maˇ leuˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49, ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ leuˇ k'ai leh, yawˇ paw taˍ ve yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ tuˬ ve leh laˇ. Awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ htaꞈ leuˇ k'ai puiˉ htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ leuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Tawˇ pa haˉ tehꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ daꞈ jaˇ le. Awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ leuˇ la, leuˇ hehˉ la k'oˆ ve, awˬ e yaˇ leuˇ ve k'o maˇ ca hpehꞈ g'a k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ leuˇ ve hpehꞈ la puiˉ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ awˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi, awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ maˇ leuˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ ve chi, leuˉ leh yeˬ jaˇ ve ka tiꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ maˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 105 maˬ, 105 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 8 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ yawˇ te taˍ peuˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ taˍ leh, chaw awˬ hiˉ co-e htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Chaw awˬ hiˉ co-e gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ maˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ htaꞈ yawˇ maˇ leuˇ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi ma yeˬ tuˬ caˇ cawˬ laˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi ma i tuˬ cawˬ le. Maˇ leuˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh dawˇ law kuiˬ, nyi ma yeˬ kuiˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˇ naˍ, ngaˬ hui dawˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ leuˇ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te taˍ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ga piˇ taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ leuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shu ha k'aˉ piˇ ga piˇ te piˇ taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi chaw yaˇ leuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ ceˇ. Yoˇsehꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ leuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui te taˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu maˇ dawˇ nawˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15, 57 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ leuˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, daꞈ ve kanˉ te ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ, nyi ma maˇ luˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ te g'a piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te taˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ, G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ leuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ 56 maˬ, 56 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, 56 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 8, Ngaˬ hk'aˬ ma g'a dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ hk'aˬ ma g'a yaꞈ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ caˇ laˇ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, ngaˬ hui nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ leuˇ. G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ ha hk'awꞈ shu ceˬ g'a te tuˬ ve k'oˆ a ve hk'e le, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Yoˇsehꞈ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ g'a hkanˍ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ leuˇ. G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, maˇ leuˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve g'aꞈ te kaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ. G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ leuˇ ve pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ nyi ma taˇ luˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ leuˇ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ law. Jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ, jaˆ nyi chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Mawˬdaˍkehˇ hto piˇ ve, chi pa taw g'a ponˬ aˉ taˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ leuˇ ve, teˇ haˉ htaˇ yawˇ zuhꞈ maˇ g'a leh liꞈ dawˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo hpfuhˆ nyi htaˇ, Mawˬdaˍkehˇ yawˇ htaꞈ chi hk'e te ka tiꞈ yeˬ leh, awˬ bon te aˉ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˇ a ve g'a hkanˍ ve naˉ Mawˬdaˍkehˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ hk'a caˆ e G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh piˇ lawˬ leh, Haˍmaˍ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ a maꞈ lonˉ g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve k'o g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ leuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ leh leuˉ leh nyi ma yuˬ yeˬ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ maˇ leuˇ. Ngaˬ hui yawˇ awˬ pon kanˉ te taˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ leuˇ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ leuˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ ve leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ leuˇ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ bon naꞈ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha maˇ leuˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha gu na laˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a biˇ lawꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ ceh tiˉ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, maˍ piˇ sheh k'ai piˇ haꞈ shaˉ piˇ k'ai htaˇ, Awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ ve nyi ma co a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, chaw chawˇ chaw paˆ meuˍ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve ha hpawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Yawˇ ve ha hpehꞈ ve hk'aw ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ yeˬ ve hk'aw ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Chi heh jaˇ htawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve ha hpawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ